Bu videomuzda try example yapısından bahsetmek istiyorum. Kısa bir video olacak. Onu şunun için kullanacağız. Şimdi bizim bir önceki videomuzda yaptığımızda işte şuradaki table widget'ın üzerine tıklandığı zaman buradaki veriler getiriliyordu. Şimdi hem bunu da kısaltmasını da göreceğiz ama şimdi mesela table widget'ta boş yere tıklandığı zaman da bir hata veriyor. Hem bu hatayı engelleyeceğiz. Önce bunu try example ile yakalayacağız. Hem de tablonun boş satırlarının sadece veri tabanındaki kadar gelmesini, yani boş satır gelmemesini sağlayacağız. Bununla ilgili bu bizim tablo bilgi diye veri tabanındaki bilgileri seçtiğimiz zaman getirtiren yerimiz vardı. Buraya try diyoruz. Bu kod satırın hepsi bunun içinde kalıyor. Şuraya çok gittim. Except, evet, büyük harfle exception as, buna bir isim verip adlandıralım. Buna göre çağıralım. İşte hata deniyor, error denebilir, bilgi diyebiliriz. Biz bilgi diyelim. Şöyle yaptım. Buraya bir mesaj box ile bilgisini verdirelim. Ben şunu kopyaladım. Ondan sonra yine aynı şekilde içeriye girintili olarak yazdım. Mesaj box'tan bir msg diye bir değişken tanımladım. Bu değişkenin içine de bir mesaj box türetilmesi için mesaj box bilgilendirme olduğunu söyledik. Bir hata oluştuğunu kullanıcıya bildirdik. Şuraya artı dedik. Hata diye çıkan hatayı buraya yazdırdık. Bakalım şimdi. Çalıştırdım. Boşluğa tıkladım. Yine hata aldık. Şurasını string yapmamız gerekiyor. Şunu yanlış yazdım. str. Evet. Şimdi bir daha deneyelim. Yine hatalı. Hata tanımlanmamış. Pardon, biz bilgi diye tanımladık. Hata diye değişken getirtiyoruz. Yanlış yaptık. Evet. Bir hata oluştu. İşte hatanın ne olduğu ile ilgili bilgilendirme. Peki biz buraya sadece işte bizim veri tabanımızdaki toplam kaydımız 11. 11 kaydın gelmesini sağlayalım ki bir daha da hata kısmıyla uğraşmayalım. Biz onu şuradan yapabiliriz. Evet, şu veri getir diye bir fonksiyon tanımlamıştık. Bu fonksiyonun içinde şurada hatta veri tabanında kaç tane veri olduğunu fetch one ile aldırmıştık. Buraya geleyim ben. ui nokta tablomuzun ismi tb ile personel. Bunun set row count diye bir özelliği var. Buraya geldim. Aynı burada olduğu gibi şu kayıt sayısını buraya yazdırdım. Artık benim sadece veri tabanındaki kaydım kadar bilginin tabloya gelmesini sağlamış olduğum. Bu videomuzda bu kadar. İyi çalışmalar.